understand weh mi a seh? But di only problem now a true him and da woman yah married, him nuh know how it a go go, and him waan straighten up himself. Mi people, him go back home. But yuh see di go back weh him go, go back home, mi people, it come like a plan di woman plan seh, a nuh just yah so yuh a come back home. Yuh a go back home right a Jamaica. Come like a dat di likkle woman did a plan. So sometime unu run weh go a foreign, and unu deh wid unu own country woman dem. Dem can be Jamaican or whatever, even same Caribbean woman, and mek mi tell yuh dis, dem wickeder than di woman dem of dat country. Memba mi tell yuh, dem even more devious weh dem waan send yuh more a your yard back a Jamaica back inna di sufferation. Because dem know di sufferation a Jamaica, yuh know. So dem know exactly weh dem a send yuh back inna. And memba, yuh likkle woman, so yuh woulda flush out everything and talk everything and tell dem weh yuh used to go through yuh childhood, what kinda